De Platzverweis ass eng punktuell Mesure, fir Leit vun enger bestëmmter Plaz sur le champ ze verweisen, wa se sech am ëffentleche Raum doniewent behuelen. Et erliichtert d'Aarbecht vun der Police, well se kënnen direkt agreifen an d'Leit eebe vun där Plaz verweisen. De Mëtteg an der Kommissioun huet d'Regierung gesot, si wiere géint déi Mesure. Si hätte jo am Gesetz haut scho stoen, Détention administrative, do kann een ee bis zu 12 Stonnen ewechspären. Mir als csv stelle fest, datt dës Regierung wëll mam Hummer géint déi Äermst vun den Äermste virgoen. Si wëlle se ewechspären an d'ailleurs no 12 Stonne maximum si se och rëm fräi. Mir si ganz iwwerrascht iwwer dës Haltung. Säit Jore fuerdert de gréng-bloe Schäfferot aus der Stad de Platzverweis. Or, elo hu se an der Chamber kleng bäiginn. De Vertrieder vun der DP huet gesot, et géif net am Koalitiounsaccord stoen an duerfir géife si lo net méi fir de Platzverweis sech asetzen. D'nächst Woch kënnt d'Motioun iwwert de Platzverweis an d'Chamber, an de Plenum, an csv wäert natierlech dës Motioun iwwert de Platzverweis stëmmen.